Siapa tahu aja barangkali. Lo ngontrak di mana? Di kontrakannya Babe Naim sama bapak saya. Sebulannya berapa? Kang Tisna, anterin pulang dong. Duh, maaf Bang Opik. Ngobrolnya diterusin nanti lagi aja ya. Ini kagak apa-apa. Kalau ketemu masih aja kabarin gue ya. Ya Bang, ayo. Mama. Be. Lihat Surti kagak? Baru aja jalan. Jalan kemana, Be? Warung katanya. Emang lu kagak tahu? Kagak. Kagak? Bagaimana? Lu dari mana? Nongkrong. Nongkrong? Nongkrong di mana? Kamar mandi. Oh, jadi bisa dikredit. Syaratnya apa aja, Mbak? Cuma kakak sama KTP aja. Ya udah, nanti siang saya ke toko Mbak ya. Iya. Makasih, Mbak. Mama, Mama mau beli apa? Meja belajar buat Budi. Yang kemarin kita lihat di toko itu? Iya. Kalau beli kontan kan Mama nggak punya uang. Tadi mbaknya telepon katanya bisa dikredit. Asik. Jadi Budi punya meja baru dong. Iya, tapi ada syaratnya ya. Kamu harus makin rajin belajar. Oke, Ma. Udah, Budi berangkat nih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Hati-hati ya. Ya. Butut, Surti boleh minta tolong nggak? Minta tolong apa toh Mbak Surti? Anu, Surti kan mau ke warung belanja yang lain. Terus? Kalau Butut lewat rumah, tolong taruh aja di teras. Gitu ya? Iya. Ya udah kalau gitu. Makasih ya Butut. Iya, sama-sama. Monggo. Monggo. Assalamualaikum, Pak Gas. Gas, salah. Bagas, berangkat yuk. Bentar ya, Bu. Bu, Bagas berangkat dulu ya, Bu. Assalamualaikum. Ya, Bu. Iya, waalaikumsalam. Udah pergi bocahnya. Bur! Cang hijau! Bur! Bang Deddy, jangan lari-lari. Aduh, jangan lari-lari. Saya cuma mau bilang, aduh, pesenan nih. Ada apaan sih, Butut? Tadi kan Mbak Surti belanja di tempat saya. Terus dia mau ke warung, jadi dia nitipin belanjaannya. Supaya taruh di rumah gitu. Karena saya udah ketemu Bang Deddy di sini ya. Saya nitip Bang Deddy aja. Saya udah mau ke kaki lima. Masa saya balik lagi? Butut aja dah. Mampir ke rumah, sekalian lewat ya. Ya udah kalau gitu. Ya udah, saya jalan dulu ya. Iya. Bur! Jangan nitip! Ayo! Gas, aku pengen dibeli meja belajar loh sama mamaku. Meja belajar? Iya, kemarin aku ke toko mebel. Aku pengen dibeli meja belajar sama mamaku. Aku nanti juga minta sama ibu aku. Minta aja, biar kita tambah rajin belajarnya. Assalamualaikum. Rat. Assalamualaikum. Rat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikut gue Im. Kemana? Ke toko listrik. Oh, mau beli lampu lu? Kagak. Beli itu apa? Stop kontak. Nah, yaudah. Jadi dia kagak? Kagak usah, cuma beli stop kontak doang ah. Halo, Mas John? Halo, Mbak Ratna. Ke rumah. Iya, Mbak Ratna. Siap, langsung situ. Ya. Cuy, aku salah apa, cuy? Lo mau jemput Mbak Ratna? Iya, cuy. Mau kemana? Aku nggak tahu, dia nggak bilang. Ntar kalau boncengan, coba-coba cari kesempatan. Kesempatan apa? Aku nggak ngerti ya. Iya coy, aku ngerti coy. Iya. Rod. Apaan? Lewat aja lu, kagak nyapa gua, kayak gede bonganyut. Edik, bukan urusan lo. Gua masih Murad mau nyapa lu apa kagak? Iya. Em, gua kagak ngomong sama lu. Gua ngomongnya masih Murad. Tapi gua dengar. Tutup kuping lu. Udah. Ribut aja lo berdua. Iya. Iya. Apa lu yang sewot? Sampai. Yes. Bang Opik mau kemana? Lagi nyariin adek bro. Adek bro? Si Ojak. Oh, Ojak. Telepon aja tuh bang. Udah, tapi kagak bisa. Ah bang, HP-nya Ojak mah emang biasanya suka lupa dicas. Ojak mah orangnya suka gitu. Iya, tapi bukan HP-nya Ojak. HP gua belum beli pulsa. Baratna. Mas. Baratna mau kemana? Mau fotokopi. Fotokopi apaan? KTP sama kakak. Itu doang? Iya. Ya, kalau gitu aku aja yang jalan fotokopi. Baratna nggak usah ikut. Bener juga ya, Mas John. Ya udah, tolong fotokopiin ya. Masing-masing 3 rangkap. Oke. Duitnya? Nggak usah, Mbak Ratna. Ntar kan aku balik lagi. Iya. Oh ya, Mbak Ratna. Kalau ada apa-apa, telepon aku aja. Iya. Kalau lo ngontrak apa beli rumah, Tis? Masih ngontrak atuh, Bang. Uang dari mana? Saya beli rumah. Iya, siapa tahu aja barangkali. Lo ngontrak di mana? Di kontrakannya Babe Naim sama bapak saya. Sebulannya berapa? Kang Tisna, anterin pulang dong. Duh, maaf Bang Opik. Ngobrolnya diterusin nanti lagi aja ya. Ini kagak apa-apa. Kalau ketemu masih aja kabarin gua ya. Ya, Bang. Ayo. Stop kontak yang 4 lubangnya. Tunggu sebentar ya. Oh, yang kayak gini Pak Ji ya? Ada lagi Pak Ji mau dicari? Kabelnya 5 meter. Tunggu sebentar ya. Ini Pak Ji. Ada lagi Pak Ji mau cari? Duh, gua lupa apa namanya ya. Dicolokin gitu dari sini ke colokan yang di rumah. Oh, steker maksudnya Pak Haji? Kagak tahu tuh. Iya kali. Yaudah saya cari dulu ya. Ya Larat, itu emang benar namanya steker. Diam lu, Im. Ah. Kakak bro. Bro. Ngapain lu duduk di sini? Ya, nungguin lo aja dia, bro. Oh. Gimana nih? Udah ketemu belum kontrakannya? Itu dia, si Udin udah kagak lagi update. Gimana ya? Gue ini kepepet banget, kerjaan juga lagi padet. Gue udah harus buru-buru pindah kemari nih. Ya udah kita muter-muter aja. Aduh, lama deh bro. Belum nyarinya. Ntar kalau udah cocok, belum tentu harganya juga cocok. Ya terus mau gimana? Gimana kalau gue tinggal aja bareng lu? Kan gue udah bilang, gue aja ikut kontrak sama si Pur. Kalau lu mau gabung, ya sempit-sempitan, tempatnya kecil. Kagak masalah bro, yang penting gue tuh bisa tidur, terus bisa buang air, udah. Ya, tapi gue belum yakin si Pur mau. Lu mah gimana sih? Nanya juga belum, udah bilang kagak mau. Ngopi ah. Gimana? Di sono, warungnya Haji Sodik. Ayo.